Hunza de asé mani declaration goijjé de no. Toi uggwá moukattún faida ari. Toi Bormar military ttún Ene, so. Iín, yíanote ki gorí Borma hotá hoiyé, huni giyótte fúinna túinna de óibo, yíano de hono no. Toóu no goi. Baki uán hoiyé de, yían sáfi cirik. Yían sáfi iman giyói yíanor mazé. Yíanor mazé iman nái. Abbar kolma fora foribó. Bormar military ye sobok ibá hontú far? Bormar military ye de asé ibá Cék Osadde sebok, tará fonor zoriya tarár bútore tobdili aiyédde. Tarár moksod óilde ki, wokti torore moslahatolla buli tobdili aner, motor Allah taala Arkanor mazé daimi tobdili anibó. Kiyó kengori anibó? Arkanor zominor mazé ettóma zulum setum beci óiye. So. E zulum setum inor mukabela goriya uçá fore. Yá musolman óile yó bála, zodi musolman no uçíle yó, musolman no uçíle yó zominottún insán uçé. Defa goríbolla. Zalemor mukabela goríbolla musolman óile uçít fare, yá hono insán zati uçíle uçít fare. Toi insán zati uggwá zettór mazé Arkan Army cókolor mazé uiththé, toi Borma military mojbur óiye goi, mojbur óiyaré tobdili ókkol aiyédde. Tóile buzá zadde ki? Arkan Army cókolor mazé insán zati uiththé, étalla tobdili anedde. Musolmane héndilla báfi fare, musolmane héndilla báfi fare. Musolmanottí hár ciz dinot báfa foribó, Islamor dinor bútore báfa foribó. Motlob, kafere tobdili, kafere mani Arkan Army kafer. Kafere mehénnot goredde Islamor uore tobdili aiyér en hoiyóre. Hunikiye zodi hoódde óile ite dhoóñr guná goijjé. Musolmane mehénnot gorí Islamor uore, Islamor koume, Islamor dase zanda mehénnot gorí zanda uráibolla buli mehénnot gorér, étalla Allah tobdili der en hoilé yíanor mazé suwab goijjé. Itar niyottán hoçé soó sai, e kuffaror. Arkan Armye mehénnot gorédde, hétolla Ruáingga koume gorédde noó. Arkan Army mehénnot gorédde, eçé dase tobdili aiyédde zaga yíanor mazé. E cizzán buzá za, wallahi, Allaye hedayot gorouk bas. Allah hedayot gorouk. Dua goró. Dajjal e suikká óibo. Ó, en hoór kiccú kiccú e suikká, kiyé hoódde, dase, íte ziyán dóijje yían, ze mone hoó en gorí faribó. Iínoré héndilla ó buzá no za, kiyá ziyán mone hoó yían gorí fare de héndilla ó nái. Ar íte mocúri manúic óibo. Dajjal mochúri manúic óibo. Iín aró boóut lamba bazi ókkol, tuáñrar demakkan udda hóraf ói zaibo. Tuáñrar demakkan udda hóraf ói zaibo. Tate mehénnot gorídde añára, Añára musolman ókkole mehénnot gorídde, añárar koum ettefak óiye dé. Yián ki dé? Añárar moidanot asé dé báiyain ziín asé híin ettefak óiye dé. RSO ye loi zouk, Rohingya koumor fuain loi zattó. ARA ye loi zouk, Rohingya koumor fuain loi zattó. ARSA ye loi zouk, Rohingya koumor fuain loi zadde. Fuain iínor niyot sáf buliyóre, bekkún no, kúrus de táibo, íte cóhid no óibo. Fuain iínor niyot sáf buli, fuain iíne sahí, sahí Arkanor zobinor mazé cóhid óibo, Arkanor zobinoré fatá goríbo, Arkanor zobinor mazé mosjid, madares, í dini, din félaibo. En hoiyóre fuain iíne gorér buliyóre, dase dawator ham, da Allar hamoré mozbut gorí gorér buliyóre, ar fuain iíne dase iínor, dase borekot. Añára en hoi. Ar din duniyar alem ókkole, din ókkole, dase giya gorér buliyóre, aijja dua gorér buliyóre, añárar cafa, iínor faida ókkol fair. Toh faida híinottú bekkúne moukattú faida hásil goríba, Allah zodi bekkúnore toufik douk. Toh incállah beci hotá toh no hoi diri. Allaye bekkúnore toufik douk. Aró beci hotá basi roiyé, no hoidderi.